Gua banting nancep lo. Abang Jampang terkenal si jago dulu. Kumis melintang, cambangnya tebal, dade berbulu. Abang Jampang juga terkenal jago Betawi. Jenggot di depan, selendang kain, celananya pangsi. Lu lihat gaya gua nih, iya, tak kusah. Abang Jampang banyak temen di Merunde. Bang Jampang gak takut orang, cuman takut ame jande. Janda mah gua takut. Minggir, gua mau ngerek. Gua mau dengerin stambul gua sama Jampang. Ya. Kodok gua liwat pada ngumpet. Abang Jampang jadi jago blon kesayangan. Banteng ame macan, Bang Jampang punya tandingan. Sekali waktu Abang Jampang lawan Centeng. Centeng ditenteng, dilemparin, nyangsang di Monas, salah digenteng, Monas Bonadan. Abang Jampang terkenal si jago dulu. Sayang Abang Jampang di mana warung ngutang melulu. Biarin gua banyak utang, pokoknya gua bayar. Lu kenalin di Jampang, kenal gak lu? Bilangin gak lu, gak lu. Lu kenal gak? Gak kenal ya udah gak apa-apa. Gua mau pulang ah. Permisi. Pokoknya gua udah dapet honor. Permisi. Permisi. Nah, duduk. Baca Yasin. Oh, pacaran ya? Pacaran katanya. Alhamdulillah kalau begitu lah. Ya. Cuma pesan dan saya doain. Air sate di dalam keranjang mau diangkat rasanya berat. Ya. Jadi aturan ini dulu di situ, jadi jangan masuk. Iya. Rupanya harus apa kayaknya? Malah haluan ya. Ya. Ayo, asal kawan. Kami persilahkan. Untuk seluruh rombongan besan dari keluarga. Babe, tentu saja kita menyelesaikan tugas kita sebagai pelaku seni dan budaya, melestarikan alam itu satu adat budaya Betawi yang dari dahulu ini yang nggak boleh hilang, ya. Ibaratnya orang Yaman pakai jubah ini kebaya warna warna hilang. Walau zaman terus berubah, mudah-mudahan budaya jangan sampai hilang. Itu buat generasi, yuk kita bangkitkan budaya Betawi. Oke, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.